Hilôlômbi nyen a yé homa niñ i boga. U nhel mahoñol moñ ni maboñok moñ yak njee? Mandutu moñ ma nôgda ma len ma ntinde we le u bat le njee a nla boñ le u bana hogbe? Ni ki le u bat le njee u nla nigbene i tôl yé? U noñ ngandak bibuk ni ngandak biniigana. Hilôlômbi nyen a gwé bibuk bi niñ i boga. Jon di nsébél nye le Kimaltjal. Hala wee maliga mé ma yé lilim tjai di tjai. Hala kiki u neebe le u yé man Hilôlômbi, ni ki le nyen a bi hek we, u nlama yéñ nye ni biniigana gwé le Hilôlômbi a ti we bañga hémle, inyule nyen a gwé yi ni pék yosôna. Hilôlômbi a nyi mam momasôna, jon di nsébél nye le Batuupék. Yom yo ki yo i nla bé nai nye, jon a yé Bayemlikok.